Coba, kaulâ bân panjhennengngan kèr-pèkkèr nèng è Madinah, mandhâr dâpa'a kabbhi ka Madinah. Bâdâ sèttong kubah è Madinah, teppa' è attassa astana Nabbhi, nyamana Kubah Hijau. Al-Qubbatul Khadra. Kubah nèka napa jhâ' lèng padâ bân kubah biyasa? Padâ. Ghun bârnana sè ta' padâ. Kubah Hijau nèka. Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, mènabi terro èmotta ka Ghustè Kanjeng Nabbhi di Madinah sambil lalu membayang-bayangkan kubah. Apa sih jhâ' ghun kubah? Ghâruwa napa ma' molja kubah? Èngghi polana bâdâ di attasna astana Kanjeng Nabbhi. Kaulâ bân sampèyan nèka patot iri, iri, pa-iri, kèbân-kèbân sè semma' ka Kanjeng Nabbhi. Rasopna Kanjeng Nabbhi, peddhângnga Kanjeng Nabbhi, terompah Kanjeng Nabbhi, sandal lho. Sandal Kanjeng Nabbhi nèka nèng è bâkto Isra Mi'raj lebbi molja tèmbhâng Malaèkat Jibril, ya. Ma' bisa. È nalèkana Nabbhi Muhammad mau menghadap kepada Allah, ka'dinto Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Ghân ka'dinto Nabbhi Muhammad, abdhina ta' bisa noro'. Ghân ka'dinto abdhina ta' mampu." Kemudian Nabbhi Muhammad manglo ka Malaèkat Jibril. "Kadhi ponapa, kèyaèpon?" Masa' pas tega, ya, seorang kekasih meninggalkan kekasihnya? Wa hal yatrukul khalilu khalilahu? Masa' pas tega kanca dina kancana? Kaulâ nèka sè dâpa' ka kanto kèng polana èdhikanè sampèyan, Malaèkat Jibril. Embiyan sè ngonè' ghulâ è bhumè, ma' pas ghulâ mangkèn èdina'a. Akhèrra Malaèkat Jibril pas adhâbu, "Nèka bânnè urusan tega ta' tega, Nabbhi Muhammad, tapè urusan mampu ta' mampu. Abdhina ta' mampu, bhunten." Tèngghâl ajunan sè ngadhep ka Allah. Sampon ngadhep ka Allah, ternyata Nabbhi Muhammad nèka noro' bân dal-sandalla. Sandalla nèka ta' dilepas. Padahal kita pernah tahu cerita bagaimana Nabi Musa mau menghadap Allah di Bukit Tursina. Apa kata Nabi, kata Allah, kata firman Allah dalam Al-Quran? "Fakhla' na'laik, innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Lepas sandalmu, Musa. Jhâ' momatowa, lepas. Buka sandal jârèya. Bân satèya bâdâ nèng bait, anu, bil wadil muqaddasi tuwa. Buka, buka, buka. Èbukka' pon. Ghâdhuna Nabbhi Muhammad ta' bâkon bukka'. Terros maju menghadap kepada Allah. Dhâddhi, mon Malaèkat Jibril sudah tidak bisa menghadap kepada Allah, sedangkan Nabi Muhammad pada waktu itu bisa menghadap Allah beserta sandalnya, jhâ' pon kesimpulan ulama, berarti sandalla Nabi Muhammad lebih mulia tèmbhâng Malaèkat Jibril. Betul? Kèng ghânèka teppa' ka sandal, pènter nyarè kanca, pas akanca bân Nabbhi Muhammad, ya molja. Arè sandal Musleh, akanca bân Musleh, ta' noro' ka attas rèya.